Кылбаҥнатан тустар уол таптал аатынан сүрэхтэммит, тустуу поэзиялаах буоларын итэҕэйпит көҥүл тустууга Россия чөмпүйүөнэ Петр Егорович Попов бу күннэргэ үбүлүөйдээх 80 сааһын томточчу туолла. Аатырбыт бөҕөс көрдөрөрө кэпсиирэ элбэх, бэйэтэ уһуруйан таһаартарбыт түөрт кинигэлэрэ Саха сиригэр көҥүл тустуу сайдыытын билиһиннэрэллэр, тустуу ньымаларыгар сүбэ быһыытынан туттуллаллар, хас да көлүөнэ тустуу маастардарын аан дойду олимпийскай чемпионнар хаартыскалара элбэҕи өйдөтөллөр, санаталлар. Тустууну ытааччылыахтаахпыт, тустууну өрө таһара сатыахтаахпыт. Ол иһин мин бу музей дириэктэрин быһыытынан сүрдээх элбэҕи көрөн бараммын, чахчы тустуу музейа наада эбит дии санаатым. Удьуордарын төрүттэрин утумнаан Петр Попов оҕо эрдэҕиттэн эт-хаан өттүнэн сайдыылаах, тэтиэнэх буолан, спорт үгүс көрүҥнэригэр тэҥ хаастыылаахтарын баһыйталыыра, тустууга дьоҕурдааҕа биллибитэ. 14 саастаахпар тустарбын өйдүүбүн. Онно хааһынан эҥин улахан арассыы диэн суох этэ быһыыта. Оҕолорго диэн баар быһыылаах этэ быһыыта. Онтон улахан дьону кытта киллэрэн туһуннараллар этэ. Хоро диэн биир нэһилиэктэн киирэн биир улахан киһини кытта тустан 14 саастаахпар кыайбыппын өйдүүбүн. Петр Попов оҕо саастарыгар Элгээйи оскуолатын физкультура учуутала Степан Александрович Суон дьарыктаабыта, онтон Дьокуускайга тиийэн чөмпүйүөннэри бэлэмниир үтүөлээх тренер Николай Николаевич Волков илиитин иһигэр киирбитэ. Сахалартан бастакынан 1961 сыллаахха уолаттарга Эвеско үс чемпионатыгар үрүҥ көмүс мэтээлинэн Биэс наҕараадаланмыта. киһини кытта тустаммын ол кыайталаатым барытын алтыс киһибэр киирэн тустаммын ол очкуоннан кыайтаран хааллым. Икки да хас очкуоннан кыайтаран кыайтаран кэбистим чэ. Инигинем иккис место буолбутум. 1963 сыллаахха Спартак бүтүн Союзтааҕы сэбиэтигэр 1964 сыллаахха Россия ыччаттарыгар бастаталаабыта, 1965 сыллаахха Калининградка буолбут улахан дьоҥҥо Россия чемпионатыгар кыһыл көмүс мэтээл хаһаайынынан буолары ситиспитэ. Бүтэһиккэ киирэммин ол Хасан Кочуевы кыайдым, онтон бүтэһигэр ол Станислав Кадзиевтэн киирэммин, ол киһини кыайаммын Россия чемпиона буоллум. Ол хакка спортивный көстүүм биэрэллэр этэ. Ону туохтан үчүгэй баҕайы көрөр этибит. Дефицит. Ол дефицит буоллаҕа. Петр Егорович ордук киэн тутта Хевеско үска хамаанданан уонна Россия чемпионаттарын кыһыл көмүс мэтээллэрин ылаттаабытын ааттаталыыр. 26 сааһыгар тустуутун тохтоппута, ыал буолан олоҕун оҥостуммута, сыбаайбаларыгар олимпийскай чемпионнар ыалдьыттаабыттара умнуллубат кэрэ-бэлиэ түгэн. Олоҕун аргыһынаан Любовь Иннокентьевналыын кыһыл көмүс сыбаайбаларын түөрт сыллааҕыта бэлиэтээбиттэрэ. Икки улахан оҕолорбут уже пенсионердар. Ол үлэлииллэр. Онтон икки кыс буолан Москваҕа олороллор. Сэттэ сиэн баар уонна үс хос сиэн бар. Бу ровно 27 апреля прадедушкабыт оҕо сылыгар диэн кырчаан төрөөтө, правнучка. Роман Михайлович Дмитриев аатынан Олимпийскай училище иитиллээччилэрин кытта көрсүһүүгэ Петр Егорович Попов хайдах тустуук буолбутун, туруоруммут сыалы-соругу ситиһэргэ утумнаах дьарык, күннээҕи режими, бэрээдэги тутуһуу булгуччулааҕын, сөбүлээн туттар албастарын, кимнээҕи кытта тустубутун, хапсыһыыларын сытыы түгэннэриттэн кэпсээтэ, ыйытыыларга хоруйдаата. Табыллан хаамай таптаан тустар ыйааһына бэттон киилэтэ. Онно аҕыйах киилэни икки, үс киилэни түһэрэн тустар этим. Хеттон киилэҕэ. Саха тустуутун соргулаахтык ааттапы манныгы көлүөнэ бөҕөһү Петр Егорович Попову үбүлүөйдээх 80 сааһынан эҕэрдэлиибит, чэгиэн чэбдик буолууну баҕарабыт. Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.